I'm down with your love right now. I'm down with your love. I'm giving my love to another. I'm giving my love. Ikamatha video iyi, mukhala mutaziwa mbiri ya Kell Kay, chiyambi chake, moyo wake komanso banja lake. I think it's juju. Kell Kay anabadwa pa 20 May mchaka cha 1993 ndipo anabadwira ku Likuni Mission Hospital, banja la anthu okonda kuyimba. Mnyamata ndiye yekha, komanso ali ndi alongo ake awiri amene ndi mapasa omwe amakonda kuvokera nyimbo zake nthawi zambiri, komanso asikanawa ndi oyimba. Kell Kay anayamba kuyimba kukwaya pamene anali ku secondary school. Iyeyu amalankhula kuti kumusatira kwambiri Chris Brown ndikomwe kunamuchita motivate mnyamata oyerayo kuti ayambe kuyimba. Atamaliza secondary school sanachedwe koma kupitirira ndi luso lake lokonda kuyimba, ndipo ankaonekaoneka ku studio. Kell Kay anaphunzirapo pa Malawi Adventist University. Mchaka cha 2008 Kell Kay anayimbapo nyimbo yoti "Part of Your Life" imeneyi anajambula ndi a Toxic Record. Mchaka cha 2014 anatulusa single imene inali yoti "Ndilole Ndipite", ndipo nyimboyi inabeba kwambiri, anthu anayamba kumuziwa pang'ono pang'ono. Anayimbanso nyimbo zina zobeba ngati "Ndikazavula Ovololo", "Why Gone", "Enjoy With Me", "Sing for the World" komanso "Beautiful". Izi zinapitisa patali mnyamata wamtaliyo. Mu April mchaka cha 2015, Kell Kay zina lake linapita patali atachita collaborate ndi Matse, nyimbo imene inkatchedwa kuti "Mwano". Nyimboyi inali ya Matse ndipo anamutenga Kell Kay kuti ayimbe nawo, kuti ayimbe chorus imene pachizungu imatchedwa kuti feature. Ndipo mchaka cha 2016 mwezi wa May, apa nkuti patatha chaka chimodzi ndi mwezi umodzi, anachitidwanso feature mu nyimbo ya Matse title "Ndi Ine". Nyimbo iyi ndi ya Matse. Nyimbo inso inabeba. Izi zinapangisa kuti Kell Kay aziwike ku mtundu wa Amalawi. Zina langa ndine Sam Mavita. Mutapanga chisankho chochita subscribe, chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Kell Kay anayimbaponso nyimbo zake zake zobeba zomwe ndi nyimbo ngati "Tseke", "Mr Yesu", "Mpaka Kale", "Dale", "Umamva Bwanji" komanso nyimbo zina zochuluka. Kell Kay anawinapo ma awards monga awa: nyimbo ya "Mwano" mchaka cha 2015 inawina Song of the Year. Anachitidwanso nominate pa BEFFTA imene ili Best International Male African Act, koma anachitidwa nominate, sanawine. Mu chaka chomwecho cha 2016, Best R&B Artist of the UMP Awards, ndipo anawina. Mchaka cha 2017, Best R&B Artist of the UMP Awards, anawina. Mchaka cha 2017 chomwecho, Best R&B Artist of the Nyasa Music Award, ndipo anawina. Mchaka cha 2017, Best Collaboration Mr Yesu at the UMP Award, anawina. Mchaka cha 2018, Best R&B Artist Nyasa Music Award, ndipo nyamatayu anawinanso. Pali ma award ochuluka amene Kell Kay watenga. Ali ndi ma album awiri, "Love After 24" komanso "Ndabwera Ndi Nkhani". Ma album onsewa muli ma hit songs ochuluka, kuphatikizapo "Katatu" imene anayimba ndi mnyamata waku Zambia. Album yake ya "Ndabwera Ndi Nkhani" idausa matukutuku ochuluka kwambiri. Imeneyi inatuluka mu mwezi wa Meyi. Amalawi ochuluka anakhumudwa ndi Kell Kay pamene ankachita launch album yake yachiwiri koma osamuyitana Matse. Ambiri anali okhumudwa ndi mnyamata ameneyi. Koma ndizovuta kuti tikayankhulepo kanthu chifukwa nthawi zambiri Kell Kay akhonza kukhala osalakwa komanso Kell Kay khonza kukhala kuti sanali osangalasidwa kuti Martse apiteko. Ichi chikhoza kukhala chifukwa chakuti Kell Kay anali atayambana ndi Martse ngakhale mphekesera zina zimayankhula kuti anali atakambirana ndikukhululukirana komano kucheza panalibe. Izi anthu ochuluka zidawapasa mafunso ochuluka komabe popeza kuti munthu sakhala wabwino ku zonse komanso popeza kuti munthu sakhala wabwino pa china chilichonse nkhani za awiriwa tiyeni tisazikambe mu nthawi inoyi. Kell Kay ndi okwatira. Mu 2019 pa 6 September anakwatira bwenzi lake limene dzina lake ndi Tamanda. Nyimbo ya chinkhoswe chake anayimba ndi Tay Grin imene muli ziyankhulo zoposera zinayi. Title yake amati Nakupenda. Ali ndi mwana wamwamuna dzina lake Ryan. Mwana uyu ndi wa ex girlfriend wake. Sanabereke ndi mkazi amene anapanga nawo ukwati. Mkazi amene anakwatira pa 6 September 2019 ali naye mwana limodzi dzina lake Octavia. Octavia anabadwa ku banja limeneli la Kelly ndi Tamanda. Kelly Kambwiri ndi wa mpingo wa Seventh Day Adventist Church ndipo ali ndi ndalama zokwana 17 miliyoni Malawi Kwacha. Ndalama zonsezi anazipeza kuzera mu kuyimba ndi mabizinesi ake ena ndi ena amene amapanga amene phindu lake adalipeza mu kuyimba. Onerani ma videos ena awa. Bye. Musaiwalenso tili pa Facebook page Sam Mavita and pa TikTok Sam Mavita TV, Instagram Sam Mavita TV.